Mae gennym ni 2 fasged. So, mae be bynnag ti'n penderfynu gwerthu yn mynd fewn i'r fasged yma. Mae be bynnag ti'n penderfynu rhoi siop elusen yn mynd fewn i'r fasged yna. A mae be bynnag ti'n gadw yn mynd ar y rêl. A wedyn be newn ni yw popeth ni'n cadw, rhannu nhw fewn i ddillad gaeaf, dillad haf. So allan ni bacio nhw fyny. Gret. Dwi'm yn gwybod, ella geith hwnna fynd. Siop elusen amdani? Ie, geith o fynd. Ie. So, dwi'n meddwl na hwnna ydy darganfyddiad siop elusen ora. Faint fo ddi? 7 bint. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Nes i ddeud mae hon yn Burbrig a'i dalu mwy amdani. Nath o'n dweud, na, dos a hi, da ni eisiau cael gwarad o'r cotia. So, Mae o mor lyflu cael gweld hi, achos pan mae wirioneddol yn caru dillad, mae'n gwynab i'n goleuo fyny. A classic Laura Ashley. oh yes, made in Wales, baby. Nath mam ffeindio hon i fi. Fedrem temptio chdi werthu hi. Na. Mae hwnna'n cael Be sy'n dod yn amlwg ydy, mae hi'n cysylltu i dillad hefo atgofion. Mae hon yn un o hen ffrogia nain. So di hon ddim yn mynd i'n illa. Mae yna fwy o emosiwn i'r dilledyn nag beth wyt ti'n disgwyl ar y tro cynta. Hen jacket yn un dat, di hwnna. O, So nes i golli'n had 6 blynedd yn ôl. So fedra i'n cael gwarad o hwnna. digon teg. Wedyn hwnna le special ar y rêl. Felly rhyw 6 mis yn ôl ges i diagnosis o ADHD. A be mae hynna'n olygu ydy attention deficit hyperactivity disorder. I fi, mae o'n effeithio ar canolbwyntio fi, mae o'n effeithio ar nghof fi, mae o'n effeithio ar bethau bach o ddydd i ddydd. Trefn bywyd mewn ffordd, jyst y pethau bach. Mae am bod yr cemegolion yn yr ymenydd ddim yn gweithio yn y ffordd gywir. Mae'r ymenydd yn chwilio am stimulation drwy'r amser, felly mae'r pethau bach diflas fatha cadw dillad yn mynd allan drwy ffenast. Wedyn, i mi, mae o'n golygu bod pethau yn gallu mynd yn flêr yn sydyn iawn. Gobeithio wneith Gwenan helpu fi efo hynna. Mae o'n cymryd amser, ond mi ddown i ben. Mae gen i ddillad stunning. Dwi'n eitha jealous.